Libre. Sablay mo muna. Aba! May kikig pa yung Phoenix Suns, pare. Akala mo talaga may mga bitaw. O, LeBron, yari ka na. Yari ka na, favorite! Pasok mo. Ay! Baldog. Down, down, down. Allen, haluyup. Ang laki talaga. Kumikikig pa yung Phoenix Suns talaga. Akala mo naman talaga, pare. Daddy Luka. Turn around. Marcus Smart. Alobo! Rebound. Ulo ka. Medyo inaalat na tayo nga ni, Mang pa rin tayo, pre. Kalma lang. Foul repo! Ano na itong referee? Kung si SGA yan, free throw na agad. 3 yan. Animal. Dillon. Oops. Brooks. Ulo. Yung mo na lang. Timeout kaya tayo, JJ. Bago na pa ako na sa 111. Ikaw na kasi Daddy Luka. Parang may pasabit pa. Balik na, balik na, balik na! Daddy Luka, ang layo naman yan. Baldog, pare. Patay yung butiki. Bangon, Daddy Luka! Corner 3, sablay. Ano? Oh my God, Lakers. Dalawa na lang. Ano to, choke time? Walang iyak kayo, Lakers. Napako na sa 111, pare. Smart, to Lolo Bron. Lolo Bron, nice fake. Sa'yo na. Pasok mo. Nice! Woo! Kalabaw lang natanda, par. Buti na lang, meron kay LeBron James insurance, pare. Buti na lang, may Lolo Bron. Isang one stop na lang to, guys. Isang one stop na lang to. GG na to. One stop na lang, one stop na lang. Lamang tayo, 4 walang pa-foul. Uy. Jump ball, jump ball. Foul! Foul yun. Sablay mo isa. Sablay mo naman isa, Allen. Dalawa. Tangina nyo, Lakers. Ano yung choke time? Baka mag-choke pa kayo dyan, pare. Lamang na lamang kayo kanina. May mafia na naman. LeBron, sa'yo na. Smart, push. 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 Push mo! Tapal! Hala! Putang ina mo, Booker. Sablay mo! Nice one. Sablay! Hala! Uy, gago. Anong nangyari sa inyo, Lakers? Choke pa yata ang mga animal. Delikado, Lakers. Ayun na. After review, Brooks makes illegal contact on sports. Nice! Ejected. And aggressively approaches James. Technical. Ejected from the game on Dalawa technically, Brooks. Okay, free throw natin tapos bola natin, pare. Eto na. Bye-bye. Bye-bye. Ayop ka, ha? Animal ka, ha? Lolo Bron, ha? Free throw, ha? Pasok mo yan. Pasok mo yan, Lolo Bron. Bonus shot. Tangina naman, Lolo Bron. Bigay na kay Daddy Luka, bigay na. Daddy Luka, sa laksak. Daddy Luka. Step back 3. Uy! Lolo Bron. Foul! Nice! Free throw 3, Lolo Bron. Parang awa mo na, ipasok mo lahat. Ipasok mo lahat para tagus lahat, pare. Please! Ipasok mo yung 3 free throw, pare. Oh my God, hinakabahan ako. Unang guslo. Ay! Putang ina mo, back-to-back sablay free throw. Pasok mo. Nice one. Panlamang, Lolo Bron, panlamang. Pasok mo. Nice! Depensa! Wala nang timeout yan. Wala nang timeout yan. Ahagis. Traveling yun, Foul! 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 May foul pa! Free throw! May foul pa! Tatagos pa! Tatagos pa yung minus 1.5. Nice free throw pa! Tangina mo, Smart. Isang free throw lang. Itagos pa yung minus 1.5, please. Isa lang. Isa lang, Smart. Isa lang, Smart. Isa lang. Tumagos pa yung minus 1.5. Thank you, Lakers. Mga animal, muntik pa kayo mag-joke. Walang ya. Mautak! Mautak! Pinabanda sa ring! Mabisaw! Mabisaw! Buti na lang! Warriors, kayo na lang hinihintay ng parlay, pare! Kayo na lang, Warriors! Itagos nyo na yan. Parang awa nyo na. Pambawi lang sa race to 10 nyo kanina. Please lang.